Prangsi kadukave Carbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame nilihin mate Carbitish 2.0 YouTube channel ahin pens tame kardom nang pajer pon iglo kardom lapen pinia bangke nili nali tuma fan E-Shram card APHUTHAK se labangso video long nang than pachini pon ekpo E-Shram card labangke non het non ripen kalelo ningkaning si aprang pen se labangso scheme bangke kelon sponlo Indian government ahin pen lapen pena ana bangphu abang pietum mga tangkas tame long dun iglo lapen pena ana bangphu abang pitum bangke tangka na anta long dun igelang nasi kopi posi labangso tangka bangke kelong ie mate ekon long ke jangi eda da thema labangso puthak pini nali tumphan nang than pachini pon ekpo lapen nali tum labangso YouTube channel along jongsin nang Humri milang plote kaching hon pen subscribe iktha lapen labangso video description along stame Neli non YouTube channel akimi kangpu pondo labangso YouTube channel stame nali tum kaching hon kajin sudo polte subscribe dam iktha tangte non pathiak pen labangso E-Shram card APHUTHAK le chithan pononang lapen lang pononang tangte non angton penalam chithan pononang aprang sinali tum labangso official website eshram.gov.in labangso website nalitum login penwang ignang po lapen nalitum mobile screen mate laptop screen ong stame lason arjanang nalitum thek ponlong ikpo lapen labangso link nili video description kalibulte telegram channel ong stame nili sen ikpo nalitum hodak damra nalitum humri dam igon lapen nalitum matheng no lason do ji jongse nalitum aprang benta labangso E-Shram card kasimar tanglo mate kido tanglo pulo tangte nalitum update pon iknang po lapen jongse avelang pulote nalitum ladak theklongji option long register on E-Shram podim ber theklongji labangso dim si nalitum ber iknang po register E-Shram lason ber iglo pulte nalitum ladak pen nalitum mobile number la Aadhaar card pen killing a mobile number dak pi ignang po la pen da captcha la so captcha stame fill up ignang po la pen nalitum dak pen registration pon ikmelo la pen pena an theklongji nalitum labang so registration ya fan pena an form nalitum fill up ignai labang so process ka apply a process tame ni likidam tang hot tame upload pon ikelo nalitum langle lang pulte langdam igon lapenon labangso atangka APHUTHAK sinili nang than pachini pon ekpo labangso E-Shram atangka APHUTHAK si ka an sinang ki jangma lapen kumantu sinang ki jangma las bangso E-Shram atangka ki jang labangke kedam tang Oktober molam pensi kicheng pon iglo lapen nalitum stame nang limen do lapen E-Shram card do pulotang tinali tulang tangka nang ludlelang pulotang te pipos nang ludle malabang so APHUTHAK stame nili nalitum phanang than pachini pon igpo aprang si puthot nalitum begwang dam thing nang po begwang ignang po lapen puthot dag nili begwang ikpen lakai screen long nalitum thek pon long ekpo lapen nili aprang process nalitum panang than pachini pon ekpo lapen nalitum jongsi E-Shram card dolo lapen card dos dami tangka nang jang ik pulotang te nalitum ki claim ponangi a process bang lason hello jongsi nalitum E-Shram card ave lapen semar milang puta amon nili nang thana son register on E-Shram podim nalitum ber ignang po labang sodim lapen nalitum mobile number Aadhaar lapen bank account hai hui nalitum hodak ka fill up dun hot pi ignang po mate upload dun ignang po lapen jongsi E-Shram card ta do iglo pulotang te nalitum pension fund apply pulote nalitum la register on mandhan.in labang sodim berpen nalitum pension fund stame dakpen registration pon ikmelo lapen non Aadhaar card diak tha E-Shram card labang so card dolo lapen bank account stame add dun thailo pulotang te tangka dudle pulotang te nalitum ke claim pon ngi a process la technology update pu tok pon dak technology labang so dim sinalitum ber ignang po lapen labang so update along ber igdet pen feed nalitum dak screen along thek pon long ikpo nalitum UNA number mate universal account number labang so
a number mang dak ber ignang po labangso a number kona silong zima pulo tang te nali tum E-Shram akar long thek long dak UNA number pu tok dui kadu ka we pen dak 12 digit andui labangso a number si labangso dim nali tum fill up dun ignang po lapen ber dun ignang po lapen dak fill up ik thailo pulo tang te date of birth sta menoteri labangso date of birth nali tum E-Shram kar long lang igon thodak sta nali tum date of birth thek long labangso date of birth bang dak ber ignang po lapen screen along nali tum dak captcha thek long labangso captcha bang fill up nang po labangso box along captcha fill up ik det nali tum la generate OTP po dem ber ignang po lapen labangso E-Shram card long nali tum kipidu na mobile number mate Aadhaar card long keling a mobile number along stami OTP bang bang ik po labangso OTP bang nali tum fill up ik nang po tang tang tin ni lista me dak UNA number mate E-Shram number ni leber pon ik po lapen aprang a process manali tum phan nampek lang pon ik po lapen nilida captcha stame nilida fill up pon ik elo lapen nali tum stame lak E-Shram card lapen E-Shram number lapen date of birth fill up nali tum captcha bang fill up pon igo captcha fill up idet nali tum la generate OTP pu thek longi labang sodim nali tum ber igon generate OTP long ber idet pen OTP nali tum E-Shram card customer ahot ki pidon a mobile number mate Aadhaar number labang sodim nali tum keling a mobile number long si OTP banali ik po labang so OTP banali tum fill up pon ik nang po lapen ni lista me dak OTP bang fill up pon ik elo OTP fill up dat pen fit nali tum la valid podim nali tum dak ber pon igon valid podim ber ik det pen fit nali tum dak thek pon long ik po fine eligible scheme polason nali tum thek pon long igji lahai bang kenali tum dak pen scheme staminali tum amen pen doma we malabang so scheme staminali tum dak pen lang pon ikmelo jongsi lang pon igji pulo tangte lapen nali tum dak chongwai igo get scheme podim ber igo lapen scheme ki do ana son staminali tum athengnu dak nanchik lang ikpo non labang so Neli men pen bang kedak scheme bang available bel la sinali tum lason dak thak scheme bang chilang pon ikmelo lapen nali tum puthat back dam igon lapen dak screen along thek long ikjin dak nili men do ikpo lapen dak pen nali tum update profile lapen download UNA card lapen find eligible scheme lapen labangso E-Shram card dolo pulotang din nalitum ason scheme dak pen chongwai pon ikmelo mate nalitum amen pen scheme doma we malata nalitum chongwai pon ikmelo lapen nalitum jongse UNA mate labangso E-Shram card abi pul nalitum dak pen download option dol dak pen download ikon lapen nalitum card bange semar ekta long ikpo lapen ka update pon engzi labang ke main important labang ke update profile lamber ego lapen update profile li afan dak personal information tame nalitum update pon ignang pojong sing long ni ki chok chedo pul nalitum dak pen lang pon ego lapen lason tak sidak thek pon long igji address lapen education lapen income lapen occupation skill lapen dak previous tame nalitum dak preview pon me aprang ko pc nalitum ka fill up dun ma labang so details nalitum chelang pon ikmela lapen min important lo la bank account details labang so bank account details nalitum update iknang po jong si update jining hang pulotang te lapen update jining hang kalilo labang ke update igvek nang po jong sinang litum update delang pulotang te lapen labang so bank account pen Aadhaar card stame kiling tang do iknang ji kali pulote tangka nang kilut abang ke problem do igi lapen nang lut ig data thegi lapen bank account do pulote Assam Gramin SBI lahai bang nang litum dostame pidun det sikimeji nang litum ki pidun nang ji labang ke Indian Post Payment Bank labang so account do pulote nang litum labang le nang litum pidun igon la Indian Post Payment Bank jong se do iglo pulote nang litum amen pen aso asa scheme mate government na hin pen kaan manang ki pi labang ke nang litum long dun ikpo kasi nang litum update ji afan bank account details labang so dim nalitum ber ignang pola pen labang so na lason pop up nalitum theklongi screen along lason pop up wang ikpo jong nalitum update example to la yes option di la yes lang ber igon lapen ladak nalitum account details bandak che theklong ikpo lapen nalitum dak pen puthot update pontu ikme pola sidon nili dak bangke nili account si dak details bang theklong lo nili ta chilang pon iklo lapen son alam nalitum dak athak theklong ji bank saving with Aadhaar dak
no do pulte labang nali tum six tak chat po non bangke la nili account long bangke dak yes do iglo la si na bangke thang problem avelo la si bank setting with Aadhaar dong si bank pen Aadhaar link ave pulte la bangke dak no punan chiklang ikpo las no punan chiklang iglo pulte la velo problem bangke tangka kelong le detiti bangke la penali tum la ta update ik thailo pulte nali tum puthot dak back pu option theklongi dia ikta nili same process na paklang pon thu ikpo nali tum dak thom option thek ponlong exing si logout lapen si back lapen si update jang si nali tum fill up ikha lapen nali tum la update po option along labangso option along si nali tum ber to ignang po lapen update po option long ber update pen please continue to update information pod lason po bang po nali tum cancel long exing si bangke continue option to exi kasi nali tum la continue option long ber igo lalo puto nali tum dak che update po jo la hello a process mang la son tak nali tum dak personal information address education income lai hui sta nali tum kenang so sot an bang update pon ingon lang pameno la pen preview profile la bang nali tum profile aprang si dak profile bang lang igder non la pen konana sigi chok chema la bang nali tum pachok ingon jo la hello a process bangke la lahai chok lim pen stame tangkana che thapthi pulote la bangso puthak stame nili video semar ekpo apen la sansana video ke lang long verja panani tum la bangso YouTube channel bangke subscribe igon to change